Чӑн-чӑн узбек пловне тутанса пӑхма та, ӑна пӗҫерме вӗренме те май килчӗ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче узбексен культурин кунӗ иртрӗ. Чӑваш Ен лаптӑкӗпе пысӑках мар пулин те кунта нумай наци ҫынни пурӑнать. Вырӑссем, тутарсем, пушкӑртсем, грузинсем, ҫармӑссем, еврейсем, нимӗҫсем, таджиксем тата ытти те. Пирӗн республикӑра пӗтӗмпе 128 наци ҫынни 8 этнос ушкӑнӗ тӗпленнӗ. Вӗсен хушшинче тараватлӑхпа уйрӑлса тӑракан узбексем. 1500 узбек паян Чӑваш Енре тӗпленнӗ. Шупашкарти аслӑ шкулсенче 150 ҫамрӑк вӗренет. Туслӑх ҫуртӗнче вӗсем час-часах пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Узбек халӑхӗ питӗ туслӑ халӑх. Ҫавна кура пирӗн ҫак уяв Туслӑх ҫуртӗнче иккӗмӗш хут иртет. Вӑл яланах питӗ капӑр, чаплӑ пирӗн патӗнче иртет. Пысӑк ҫемьесенче пурӑнма хӑнӑхнӑ узбек халӑхӗ хӑнасене яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Ҫавӑнпа кирек хӑҫан та вӗсен сӗтелӗсем ҫинче тутлӑ та техӗмлӗ ҫимӗҫсем. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ, плов наци ҫимӗҫӗ пурин валли те ҫитрӗ. Сӑмах май, ытларах чухне ӑна арҫынсем пӗҫереҫҫӗ. Ҫакна валли сахалтан та 6 сехет кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енпе Узбекистан Республикин тӗрлӗ тытӑмӗнче хутшӑнусене аталантарасси пирки вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Икӗ республика чылайранпа тачӑ ҫыхӑнура. 2018-мӗш ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ 7 миллион долларпа танлашнӑ. Малалла хутшӑнусене тата та ҫывӑхлатма палӑртнӑ. Узбекистан аграри республики шутланать, ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх тытӑмӗнче усӑ куракан агрегатсем яланах кирлине палӑртрӗҫ. Пирӗн тӑрӑха вара пир-авӑр, атӑ-пушмак, пахча-ҫимӗҫ ӑсатма хатӗр вӗсем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.